Ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai keci tu ga vei keda ena Facebook page ni Viti FM, keirau live tiko ni qo kei dou na daunivucu. Meda na qai veikilai tiko ena bogi vinaka nikua, turaga Taudredre. Lewa, Lewa cava, turaga Tau? Lewa Veli, Lewa Veli. Lewa Veli. Ia vei keda kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai, e. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sa duavata voli mai qoka ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua. Keirau vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara veiwekani ni duavata voli mai ena bogi vinaka nikua ena vuku ni itavi cava ga ni sa qarava toka qori ena yakavi vinaka nikua. Me vaka ni bogi tu ni Vakaraubuka, turaga Tau, e? Io, qori. Bogi tu ni Vakaraubuka, qai vuqa sara vei keda na veiwekani da dau caka soqo, vaka tale ga kina da dau sota vakaveiwekani. Sota ni vuvale me vaka ni dau oti tu na macawa ni qaravi itavi, e? Isa, vasu ni beka, bula vinaka, vaka tale kina vei Tau Joji, mai Jau, qo ga o Yang. E, dou bula vinaka, bula vinaka Yang. Dou bula, dou bula mai Yang, vinaka. Isa. Tou sara ga qori. Sa dina, ratou mai Yang qo, e? Ia, tou sara ga mai Yang. Isa, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Yang ena bogi vinaka nikua, Tai Joji, keitou kece sara mai lawalawa. Vaka tale ga kina daru vakabula vei Buna Vakabua, bula vinaka Buna Vakabua, ka vaka tale ga kina vei kemuni kece sara veiwekani. Rogoca, vei kemuni na veiwekani ena bogi nanoa, turaga Tau. E dau soli tiko e dua na iloloma mai vei Bounty Premium Rum. Qo e dua na kateni ni Bounty Premium Rum. Ia, e dua na wekada, dua na marama sa mai qaqa ena bogi enanoa. Oi, sa dina. Ia, se bera tiko ni mai ciqoma o koya, se bera tiko ni gole mai, mai ciqoma na nona iloloma. Ia, na kevaka o gadreva me memu ena bogi na Tulevu, rogoca. Awa, awa, rogoca mada qo. Taste the spirit of Fiji. Ia, vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai qoka ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai. Au nomuni itokani ni veiqaravi, Samu Turagatani. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sa sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka vei Netani Kalou. Qo ga i NCT, sere tarava qori me qai vata ga vei keitou na ilawalawa tou sema tiko qoka. Amelia Waqabaca, bula vinaka, sema tiko mai Ogea, kei Tai Joji. Eratou na ilawalawa eratou sema tiko mai Yang ena bogi vinaka edaidai, kei Buna Vakabua. Bula vinaka ena bogi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena vuku ni daru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Kevaka o gadreva me memu e dua na kateni, e sega wale ga ni dua na pack. E sega wale ni va na can se rua na can. E dua sara vakatabakidua na pack, na kateni ni Bounty Premium Rum. Rawa ni memu kevaka wale ga o likes mai, share taka na live video qoka ena vuku ni daru sere vou ena bogi vinaka nikua. Ia, da vakavinavinaka vakalevu ni tiko qoka e dua na noda vulagi me na mai talanoa tiko vei keda ena vuku ni sere vou ena bogi vinaka edaidai, da veikilai tu. Vuqa vei keda na matasere eda dau saravi ira wale tu ga ena YouTube. Saravi ira tu na volamata, ia eda vakavinavinaka vakalevu ni ra tale ga da mai rogoca na nodra itukutuku kei na nodra talanoa kei na nodra mai vakamacalataki ira ena bogi vinaka edaidai. Ia, sega ni tauri keda vakabalavu na gauna, na noda matasere ena bogi vinaka nikua, me vaka ni sa tiko qo ko turaga Tau, Voqa Vou ni Medrausucu. Na iliuliu ni matasere na Voqa Vou ni Medrausucu, ena italanoa ni sere Jiune Tawa Guilecavi. Na sere qo ka vei kemuni na wekani, au vakabauta turaga Tau ni sa qai rua beka ga na siga sa oti e tavoci mai kina ena vatavata ni YouTube, e? Na sere qo ka na Tawa Guilecavi. Io, bula vinaka turaga Tau. Bula vinaka mai Tau. Au kerea mo na vakamacalataka na yacamu, nomu yabaki ni bula, na vanua o cavutu mai kina kei na vanua o vasu kina. Okay, na yacaqu ga o Etuate Tuavuni. Au cauravou ni Nadakuni, Waimarua mai Naitasiri. Sa dina. Au vasu ga i Naitasiri. Sa dina. I Nadakuni ga. Au yabaki 42. Yabaki 42, sa dina. Kena ibalebale turaga Tau, kemuni na iliuliu sara ni matasere na Voqa Vou ni Medrausucu. Io, mai Tau. Turaga Tau, talanoa mada vakalekaleka se tekivu, se tauyavutaki ena gauna cava na matasere qo ka na Voqa Vou ni Medrausucu? Mai Tau, au a lewena tu ga na Veivueti ni Medrausucu. Veivueti ni Medrausucu. Na matasere ga mai Nadakuni, matai ni matasere mai Naitasiri me rogo ena gauna oya. Qori. Au lewena tu ga, au sa mani, me yacova ni meu sasaga tiko, meu tatadrataka tiko me dua na gauna meu sa cakava ga na noqu. Cakava na nomu. Meu sa cakava ga dua na noqu matasere. Mani lako tiko, lako tiko. Sega ni da kila ni na veika kece da cakava ena veivuke kina o Godfather i cake. Sa dina, donu vinaka sara. Ia, sa qai mai dua na siga au lesu ga mai na cakacaka, au mai taro dua na qita i vale ga, se keitou se tiko i dela i valelevu. Io. Au mai vakatovolea ga kina dua na rorogo, au sa marau sara, o, turaga. Sa rawati kina dua na sere. Isa. Io, na lagalaga ni sere ya sa tu mai na via tini vakacaca na yabaki ko mai qai mai biuta kina va na sere qo. Sa dina. Kena ibalebale tini vakacaca na yabaki sa oti. Io. Na ilagalaga ni sere ya o qai mai biuta vei na sere qo. Va na sere vou qo. Sa dina. Ia, turaga tau, mai na nomu tubu cake mai. E yabaki vica sara mada o sa dau tekivu laga sere voli? Au sa tekivu laga sere beka sa qai yabaki 20. 20. 20. Sa tu ga mai na koro, donumaka tu na ni tasere mai na matasere, na veivueti ni medrau sucu. A tekivu ga mai na koro, au sa tekivu laga sere. E vaka me, au dau taleitaka, au marautaka na Kena ibalebale turaga tau na gauna yani se tu donu sara ga kina. E, se tu donu tu. Sa dina. Ia, o voqa vou ni medrau sucu. Vakamacalataka mada na ibalebale se na nomu vakatokayacataka na matasere qo ka voqa vou ni medrau sucu. Na voqa vou ni medrau sucu e vakatokayacataki ga e dua na neitou ulunivanua mai Nadakune na medrau sucu. Sa dina. Io, koya e vakatokayacataki ga kina. Veivueti, matai ni matasere na Caucau ni kei Medrau Sucu. Oti ya keitou mai veisautaka me veivueti ni medrau sucu. Sa dina. Oti qo sa mani biuta tale me yacana tiko ga na voqa vou ni medrau sucu. Voqa vou ni medrau sucu. Sa dina. Turaga tau, so na dredre o dau sotava ena vuku ni nomu sasaga, ni vakadau lagasere, vakadau veivakamarautaki? Io, na dredre ga au sotava na sega na veitokoni na ilavo, na kena sagai me bucini, me voli, me saumi e dua na sere. Sa dina. Io, na dredre ga au sotava ya, so na gauna dau sega ni kana, dau vosa taubale va na studio, lai moce vakaca. Io, vaka tiko ya na dredre au sotava. Io, tiko ga e lomaqu, meu toso tiko ga, toso tiko ga. Okei, rogoca turaga tau vei ira kece na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, kevaka ra sa na rogoca na sere, ra gadreva me buli e dua na kedra sere. Na gaunisala cava sara mada ni ra cakava me ra veitaratara ni vei iko? Na noqu naba ni talevoni ga turaga tau na 2175831. 21 75831, me ra qiri mai kina. Na Facebook volamata? Io, na yacaqu ga na volamata e Tuate Tuvuni. E Tuate Tuvuni. Yacamu na volamata me ra na message mai vei iko? Message mai kina, io. Io, na sau ni sere sega sara ga ni na qai veitalanoataki, e? Io, na qai veitalanoataki. Na qai veitalanoataki wale ga na sau ni sere. Io. Ia, vei kemuni kece na veiwekani sema tiko mai ena bogi nikua, ni vuqa sara na veiwekani era sa dau gadreva me buli e kedra sere. Vakabibi o ira na tiko mai vanua tani. Donu. So beka na nodra sere ni siga ni sucu. Na sere nodra matavuvale. Qori. Se na vuqa tu na sere. Na sere wale tu ga ni nodra vakanananu lesu mai Viti. Qori, qori. Vakatale ga kina vei keda kece na tu qo i Viti. Dau gadrevi me buli na kedra sere. Donu vinaka. Qai dau saga tiko vica na matasere mo veitaratara kina. Donu vinaka. Io, turaga tau, na talanoa ni sere qo ka Jiune Tawa Guilecavi. Qo kedratou sere ga na taciqu, o ratou tu mai Young, New South Wales, Young mai Australia. Sa dina. O ratou qo na isevu ni yabaki va. Va na neke. Oi. Io, va na neke. Isevu ni ba yabaki va. Au kila ni ratou vakarogo sara tiko ga mai na bogi nikua. Qo ra duidui ni yasana ra dui lako mai kina, eratou le 14. Era sa lai veiqaravi tiko mai E sa lai New South Wales. O ratou na vaka me ratou butcher. Sa dina, o ratou cakacaka tiko na butcher. Io, na butcher. Qai vakasamataka turaga tau na nodratou cakacaka voli qori. E vuqa vei ratou, se ratou taucoko sara mada ga. E? Ke mani qai tiko na lewe ni vale e Viti. Io, qori. Ni butcher mada ga qori sa batabata tu mada ga o Australia. Vakadua. Qai loma ni butcher tale qori. Qai batabata. Sa vakacava mada na vakanananu. Vakanananu. Sa dina. Tou sotava tu na mosi, e? Io. Tu veiyawaki, e? Tu veiyawaki. Io. Ko kila vinaka ga o koko. Kila dina, dina vinaka. Ia, rogoca vei kemuni kece na veiwekani ena bogi vinaka nikua. Ia, na vakabula mada vei iratou. Ia, au sa vakabula tu yani vei kemudou na boys ena bogi nikua, au kila ni dou nanamaki mai na sere vou qo. Qori. Vinaka vakalevu na isolisoli levu dou solia mai. Io. Ka me rawa ni laurai. Baleta e dua na ivakananumi me dou sa qase, qai dou rogo tiko. Rogo tiko. Isa, na gauna ya, na gauna mosimosi ya. Io. Io. Sa dina. Io, au vakabula tiko vei kemudou kece na tiko mai Young na bogi nikua, vei kemudou kece na turaga kece o Pelasio, o Peni, io, o Vetaia, kemudou kece na cauravou, na Kamineli, Lasaro. Io. Sa Peni vata kei cei tale na cauravou eratou sa loloma tiko yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Na sere qo sa kea vota sa vakabibi sara ga vei kemudou ena vuku ni vakataucokotaki ni dua na katotoni. Io. Na nomudou dodoli ga mai, koya mai vakavuna me mai rogo tiko kina ka kama tiko. Isa. Ena bogi nikua. Vinaka vakalevu sara turaga tani, ni bera ni daru mai cava ena bogi vinaka nikua. Tu nomu vosa ni veibulai vei ira na cauravou era sa qai bucina se tatadrataka tiko me ra fomtaka e dua nodra matasere vakataki ira. Io, vinaka vakalevu Mateo, vakavinavinaka mada vua na Kalou ni rawa ni solia tiko vei au na taledi vinaka qo. Qori. Au dau veibulai tu ga vei ira kece ga na keimami sota. Io. Na taledi qori me kua ni bulu, me toso tiko ga. Toso tiko ga. Io, vosota na kena dredre, na tiko na kena dredre, ka kece tiko na kena dredre. Taudaku ni dredre qori qai tiko kina. Vakadua, o na qai sarava kina. O na sarava, o na sarava. Na sarava na veika na cakava na Kalou. Iko mo vosota ga. Vosota ga. Vei kemuni na via buli sere tiko. Io, se tiko qori na taledi, me kua ni qai yaco me sa sivi tiko na laki qo, sa na qai vakaisasataka tu isa na mataniciva ya. Isa. Se tiko na kena gauna, se tiko na icegu, cakava me o rawa ni o kilai kina, me vurevure nomu ilavo, vurevure nomu bula, ena nomu bula tiko ena vuravura na Kalou. Sa dina. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere mai vei ratou na Voqa Vou ni Medrausucu. Ena italanoa ni sere June Tawa Guilecavi ena bogi vinaka nikua. Ia sa vinaka vei kemuni kece sara na sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live. Rogoca turaga tau, daru na gadreva wale ga vei ira na lewe 101 qoka era sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua. Naka. Me ra likes tu mai kevaka ra gadreva me dua na medra kateni. Qori. E sega wale ga ni turaga tau, na iloloma e solia o Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, vei kemuni kece sara na daunivucu. E sega wale ga ni dua na can. E dua sara ga na kateni. Dua sara ga na kateni. Daru na cavuta na vakavinavinaka levu vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei kemuni kece sara, vei keda kece sara na daunivucu ena bogi vinaka edaidai. Ia vei kemuni kece sara veiwekani, rogoca, daru na sarava live sara mada ga yani na italanoa ni sere se na video ni sere ena bogi vinaka nikua. Rogoca, dua nomu likes, dua nomu share ena bogi vinaka edaidai. Ia dina sara tu kina marama cauravou kei na goneyalewa kei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai catch tu ga vei keda na wase ni gauna ni sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ena bogi vinaka nikua, turaga tau, turaga tau, raica na iwalewale se na imoqemoqe ni a vakaraitaka toka ena yalewa ya. Sa bau, au nanuma sara ni kemuni se qai yabaki 9. Au break. Isa, vinaka vakalevu sara turaga tau, a cavuta na vinaka levu, rogoca, nodaru kerekere ga vei ira na lewe ni vanua era sema tiko mai na Viti FM Facebook page. Me ra share-taka ga nodaru live video ena bogi vinaka nikua. Vinaka, vinaka. Likes-taka. E sega wale ni koya ga ya. Me ra qai namaka mai na taro, na tarogi tiko yani. Ena vuku ni dua na kateni ni Bounty Premium Rum. Bo. Taste the Spirit of Fiji. Ena soli tiko yani ena bogi ni Lotulevu macawa mai oqo. E vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ia, turaga tau, daru sa na mai tatau vei ira na veiwekani ena bogi vinaka nikua. Sa vakanuinui tu yani na keirau na, e liu na cavuta mada na vakavinavinaka levu. Naka. Ena vuku nomu ciqoma tiko na kerekere malumalumu, mo gole mai, mo mai tiko ena vuku ni daru veitalanoa. Na veitalanoa tu yani vei kei kemuni kece sara na artist, dau ni vucu, dau ni vola sere, dau ni laga sere. Ena bogi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu sara turaga tau, nomu soli. Vinaka vakalevu matau. Vakatalega kina sa vakanuinui tu na sala ni kakaburaki qoka na Viti FM. Nomuni sala ni kakaburaki qoka na Viti FM. Ni na so na gauna ni yaco tu na kerekere vei kemuni keirau ni mai vakaitavi tale ena so na veisoqo beka, gadrevi kina nomuni mai rogoci kina domomuni. Vinaka vakalevu. Na lomasoli tu. Donu. Ni na gole mai ena vuku ni kerekere malumalumu na yaco tiko yani vei kemuni mai na tabana ni veiqaravi qoka na Viti FM. Vinaka vakalevu. Bau dua veivakamoti kina ni bera daru cava ena yakavi nikua. Au vakamota tu ga vei kemudou na cauravou ga, Io. dou na tiko mai young, dou nanamaki tiko vei kemuni kece na tiko mai na koro, mai Nadakuni. Vakamota tu yani, vakavinavinaka vinaka tu yani na bogi nikua na veiba kece. Io. Ke ra vakatasosoko tiko kina na bilo ena bogi nikua. Io. Taki mada, taki mada. Sa dina. Ia, vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai, loma ni waqa levu qo na MV Bogi kei iko, ni qai namaka tale mai nodaru sere vou ena bogi ni Moniti macawa mai oqo. Ena nomuni toka daru veiqaravi, Sam Turagatani. O Etuate Tuvuni.